Ehón sobse dhoóñr amol óilde Rohingyallai fañs ottó nomás fori baade Allar rastar mazé jihad gorón, yián sobse dhoóñr amol. Añáre háli ekkán uggúa báiye video diyé, Mog bagiye añárar uggúa Rohingya boinore rape gorédde zongolor mazé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Añí hon zuban loiyóre hoitám añár koumoré, añár dil fáçi giyói, añár gaar kecót uwá giyói Allar kosom. Wallah, wallah. Añí Mufti Abu Huzaifa Afganistanottún, hás goríyoré añí aziya Moloi Mosoud, zibá Bormar mazé asé, Feramfuror mazé hon, zibá hon YouTubeor mazé agagura carca goré, añárar koumoré borbad goré, dóngco goré, añí ibálloi mukáteb. Ibár hoddin age, tokriban mac háñsa óiye malla, hoçé boyan ekkán gorédde, añáre ekzone video ekkán diyé ibá. Toi ibáye hoódde Mog bagiye bóle Rohingyare zulum nogoré. Mog bagiye hoódde añáráre zulum nogoré. Ibá Mog bagir dhákottu siçor mazé boi táke gozai. Ó bái Moloi Mosoud, añí toré hoóidde, zibá niki zongolor mazé gelde háilla añáre video diyé, yián toré rape goijjé de hoóñtte yián hoói no fari. Eçé gurufe gurufe duñrer bóle yián. Toi ze maiyafua báiye kiskisar zongolor mazé Mog bagiye rape gorédde, ibá tor Rohingya noó niki? Náki tui Rohingya noó de, more ekká yián hoó sai. Ze maiyafuaré rape goré, Rohingya maiyafua, añárar maa boinaindóre rape gorédde, ún ki tor Rohingya noó de, náki tui Rohingya noó de, añáre ekká yián hoó sai. Tui Mog bagir dalal noó niki? Ó mor koumor nojuwan ókkol, mor koumor murubbi ókkol, tuáñra aijjó kiyólla dúkar mazé foijjó de? E Moloi Mosoud ite óilde Mog bagir dalal, ite Mog bagir dalal. Ite hoóde Mog bagiye bóle Rohingyare zulum nogoré, Mog bagiye bóle ítarar zaiyóre ítarar górottu bóle, e Mog bagir górottún bóle Rohingya sur gorí ane de tálla zulum goré de. Añára Rohingya Mog bagir góror mazé sur goittó zade niki? Ite zalim, ite Mog bagir fúañti biriyóre Rohingyare zulum goré de. Yá baade añár koumor ziín niki aijjó bekuf táigiyói, añárar koumor nojuwan adde murubbi ókkole híine hoóde de, ítarare eçé ham mazé hamila ói ói hoiyóre. Holla lare eçé ar. Tuáñra aijjó kiyólla gumrahir mazé táigiyó de, gumrahir mazé táigiyó de, mor nojuwan ókkol, mor murubbi ókkol. Ite Moloi Mosoude, ite thiañlla bóliyóre, ite bout dhilla hoibó. Iín óilde feththo moloi hoóde, feththo moloi iín. Buijjó né mor báiya? Arkanoré dóngco gorí félaiye. Edin naiyó hon fara ekkánor mazé agagura oin dórai diyóre Mog bagiye añárar maa boinaindóre gura gura masum bacca ókkol loiyóre bile bile gorí félaiye. E zalim Mosoud ite, Moloi Mosoud bóle ite. Ite maincóre hoóde, Rohingyare hoóde, añáráre zulum nogorér Mog bagiye hoóde. Ún tor maa boin noó niki? Rasta rasta óiye de ún Rohingya noó? Gura gura masum ókkol loi dorbodor ói giyé de ún Rohingya noó niki? Dui sair thiañ loiyóre kiyólla tui aijjó koumoré dóngco goródde? Ite zalim. Ó mor Rohingya koumor nojuwan ól, tuáñra Arkanor zominor mazé toiyari rakó. Ze ziyót asó, ze farat asó, e farar mazé tuáñra bútore bútore toiyari goró. E Moloi Mosoud tarár dhoil endilla moloi ókkolor fisé no foijjó, tuáñra ítarar boyan no fúinno. Jihador mutallek zuún niki Arkanor zominot táiba de jihador boyan no goré. Tuáñra endilla moloi ókkolor boyan no fúinno. Tuáñrare zodi bútoijja zodi moloi ókkole zodi tuáñra no hoódde óile toiyari goríbolla, tuáñra endilla moloi ókkolor boyan no fúinno. Ehónor thaim mazé boyan fúnibar thaim no ehón. Nizor maa boinaindór izzotoré sámalibar thaim ehón. Tuáñra kolma foró, fañs ottó nomás foró, yá baade Allar rastat jihad goró. Ehónor thaim mazé tuáñralla yián sobse behétor amol. Fañs ottó nomás foró tuáñra, fañs ottó nomásor sáñte tuáñra Arkanor zominor mazé jihad goró. Din Islamolla tuáñra jihad goró, nizor maa boinaindór izzotor hefazotolla tuáñra jihad goró, gura gura masum ókkol janor hefazotolla tuáñra jihad goró. Yián tuáñralla sobse dhoóñr amol ehón. E Moloi Mosoud tarár madrasa boni zaiboi, tarár fet boni zaiboi. Tuáñra e jihador boyan goille, ite jihador boyan no goríbo. Tuáñrare ite Arkanor mazé golibolla no hoibo. Há, Moloi Mosoud, añí yián mani, ARSAr mazé kessú komi accíl, kessú golti óil ítarattún. Te yián tui no zanós niki? Honó ekkán ham goríte bout muckilat ókkolor samna gorá foré, bout monzilatoré fara foré. Inor mazé tuça mura golti beggúnottú. Honnó guruf asé de engori, zibá golti sára asé de. Golti goijjé kene? Ítara hoçé fírista niki, ítara hoçé nobi niki, ítarattú golti no óibo? Ítara Allar hañsé touba goijjé, Allaye maf gorí diyé. Yá baade tui ar de añí honnó ítarar mukálifot goróya? Ziín hókkor jamaátor kessú nicáni ókkol asé, íin ehón ítara zibá jamaát asé mustakil, ibáre tui foónne saás né hókkor jamaátor mazé? Kuranor zoriya, hádisor zoriya tui saás né ibáre? Ehón moujuda hálator uore zibá ARSA sole, ibáre tui íin loiyóre ziín Kuranor mazé, hádisor mazé nicáni ókkol deháiye, íin loi ítarar, íin loiyóre alamot ókkol tui zahér foónne saás né? Foódde óile nizam mariyóre maincóre tockil gor bútore bútore. Ar no foódde óile tui yián añálla kilip banaiyóre di feçá, hondilla no foódde añí toré dehái. Golti insanottu ó, ítara insan. Golti óil ítarattú yián añíyo mani. Lekin ehón ítarattú honó golti ór né sá. Ehón ítara Allalla jihad gorér né sá. Eklasiyot ítarar bútore faa zar né sá ehón. Hoóñtte ítarattún diyán ekkán golti óil, íinoré dóriyóre boi táikkos, koumoré ítarar babote aró maincór dilor mazé nafrot foida gorór. Dui sair thiañ thiañ foicá goríyóre madrasa boni zaibou, tor fet boni zaibou de yiánor dóre. Allah taalaye honikiyar uaicá no rake, Mog bagir dhula boi boiyóre, Mog bagir dhula boi boiyóre há fore ulthai zon niki? Allah itoré duniyait di feçaibar age tor rizikore Allah taalaye duniyar mazé felai diye zon. Tuiyó zodi engori dhorot dóile awam ókkolor hálot keén óibo, añár Rohingya koumor? Ó mor koumor nojuwan ókkol, tuáñra Moloi Mosudor dhikká maincór waz no fúinno, zune jihador boyan no goré. Arkanor zobinor maze tuáñra toiyari goró, tuáñralla mouka. Tuáñra Arkanor zobinot táiyore bútore bútore toiyar ó. Ar noóile tuáñra asó de dóngco ói zaiba goi, tuáñrare hótom goríbo Mog bagiye. Gorédde no né, aste aste gorí gorí zadde no né. Aijjó kiyólla no buzódde tuáñra mor koumor báiyain, mor koumor nojuwan ókkol? Aijjó kiyólla no buzódde tuáñra? Ar hoóñtte buzíba de tuáñra? Golar maze suri aile buzíba de né? Uggúa uggúa zagottú loizai loizaiyóre zulum gorí, rep gorí mari féladde hín tuáñrar maa boin no né ki? Uggúa uggúa zagottú loizai loizai fit bolai mari mariyóre, bañdí bañdíyóre mari féladde nojuwan ókkol hín tuáñrar báiyain no né ki? Aijjó kiyólla no buzódde? Fetto moloi ókkolor fice foribar kiyólla boi táikkodde? Jihador toiyari goró tuáñra. Nazu niyamot, Allah taala ei nazu niyamot ókkol tuáñralla raikké. Ehón sobse dhoóñr amol óilde Rohingyallai fañs ottó nomaz fori bade Allar rastar maze jihad gorón, ehón sobse dhoóñr amol.